Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, къэзыгъэлъагъуэ Черкесскщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ республикэм и къэхъукъащӏэхэм. Гъатхэпэм и 91-эм ди республикэм и къалащхьэ Черкесск щылэжьащ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и исполкомым и къыкӏэлъыкӏуэ зэӏущӏэр. Ар зыхэплъа ӏуэхугъуэхэм и гугъу къытхуищӏынущ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Хасэшхуэм мазищ къэс мыпхуэдэ зэӏущӏэхэр иригъэкӏуэкӏ хабзэщ. Мы зэм ар здызэхэтар Черкесск дежщ. Черкесск къалэм ди исполком Дунейпсо Адыгэ Хасэм и лэжьыгъэр щедгъэкӏуэкӏыну къызэхуэсахэм псомикӏ ину берычэт бесын жыдоӏэ. Зэӏущӏэм деж егъэблагъэ псалъэ щыжиӏащ ди республикэм и Правительствэм и тхьэмадэ Къардэн Мурат. ӏуэхушхуэ къыфпэщылъ, ӏуэхушхуэ къывогъэкӏуэкӏ, ӏуэхушхуэ фи пщэ имылъхьауэ вогъэзащӏэ адыгэ лъэпкъым теухуауи, Тхьэм Алыхь Талэшхуэ къыдигъэхъу. Ди мураду хъуар щэ, тыншу, дахэу, зэгурыӏуэгъуэнышхуэ фиӏэу щэ, куэдрэ куэдрэ иншар щэ, мы ди гъащӏэм ди къекӏуэкӏыкӏэм деж щэ, вот фыхыхьэну сыхуей адыгэ къекӏуэкӏыныгъэм щэ, мо дахэу мы иншар къызэӏутхри, лъэпкъри зы хъуж, лъэпкъри зэгурыӏуэ хъури, лъэпкъри унафэ тэрэз къахьри, гъуэгу тэрэз теуважэу, апхуэдэу тыншу, дахэу ди ӏуэхухэр дыдэкӏуэу, лъэпкъри зэгурыӏуэу, зэгурыӏуэгъэ диӏэу куэдрэ Алыхьым дытригъэт. Адрейкӏэ жысӏэну сыхуейр ара, Кутих Зерич, Годики были зэрыжысӏэр щыщӏэ, цӏыху сигу ирихьа, цӏыху ӏэфӏ. Цӏыху къыбгъэдыхьауэ, ӏуэху къуихьэлӏауэ хьэуэ жепӏэфыну щымыт. Цӏыху гуапэ. Игури и псэри етауэ мы ӏуэхум пылъщи щэ, сыхуей, сэри нэхъыбэрэ сӏущӏэну сыхуей сыхъуа, нэхъыбэрэ сыпсэлъэну сыхуей сыхъуа. Моуэ щэ ӏуэху кърихьэкӏхэм щытепсэлъыхькӏэ, и гур къихауэ щыжиӏэкӏэ, уэри удрегъэхьэх, уэри ухешэ а ӏуэхум. Аращи, нобэ фи тхьэмадэу щытыр дэнэми мыбдежым властырами сыт жытӏэми щэ, иӏэ зэгурыӏуэныгъэ диӏэщи щэ, зэгурыӏуэныгъэ зэдиӏэ хуэдэу дызэдэлэжьэну хуэдэу солъытэ сэ. Зэӏущӏэр куэду ирипсэлъащ мы илъэсым адыгэхэм ирагъэкӏуэкӏыну къапэщыт ӏуэхугъуэхэм. Нэхъыбэу зрипсэлъа ӏуэхухэм ящыщщ Сирием щекӏуэкӏ зауэ мафӏэм къыхэкӏыжын къызыхудэхуа ди лъэпкъэгъухэр адыгэ зэрыс республикэм я деж щегъэтӏысэхыным хуэгъэзахэм. Абы и гъусэу зытепсэлъыхьа, унафэ къызыхуащта ӏуэхухэм яхэтщ Кавказ зауэр зэриухам теухуа щыгъуэщӏэж махуэр къэсыным ипэ къихуэу республикэхэм щрагъэкӏуэкӏыну ӏуэхухэм, псалъэм папщӏэ, адыгэхэм я тхыдэр гъэкӏэщӏауэ жыхуиӏэ тхылъыр къыдэгъэкӏыныр, а тематикэм ехьэлӏауэ фэеплъ тыгъэхэр, адыгэ псоми зэдай махуэбж энциклопедиер цӏыхухэм яӏэрыгъэхьэныр, Черкесика серием и етхуанэ, еханэ, ебланэ, еянэ томхэр къыдэгъэкӏыныр, нэгъуэщӏ ӏуэхухэри. Лъэпкъым и духовнэ лӏэужьым зегъэужьыжын, къэгъэщӏэрэщӏэжыным теухуауэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и исполкомым илэжьым теухуа докладыр къищӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Шэрджэс Мухьэмэд. Адрей зытепсэлъыхьа ӏуэхугъуэхэми теухуа унафэхэр къищтащ исполкомым и зэӏущӏэм. Зэхуэсым теухуа репортаж убгъуа хэтынущ ди программэхэм ящыщ зым. Мэрем кӏуам драмтеатрым щызэхэтащ филологие щӏэныгъэхэм я доктор, профессор, Урысей Федерацэм щӏэныгъэхэмкӏэ щӏыхь зиӏэ ӏуэхузехьэ, еджагъэшхуэ Хъупсырокъуэ Хъызыр къызэралъхурэ илъэс 102 зэрикъум теухуауэ фэеплъ пшыхь. Пшыхьым хэтхэм яхуэгъэза псалъэм республикэм и унафэщӏым къыбгъэдэкӏыу къеджащ унафэщӏымрэ правительствэм я администрацэм и тхьэмадэ Салпагаров Эльдар. Светлая память о Хизире Хаджибекировиче, яркая представители научного сообщества, авторитетной личности и гордости Карачаево-Черкесии навсегда сохранится в наших сердцах. Глава Карачаево-Черкесской республики Рашид Борисбеевич Темрезов. Псалъэ зыхуагъэфэща филологие щӏэныгъэхэм я доктор Бэчыжь Лейла доклад нэхъыщхьэр ей пэтми, езым зэрихабзэу тхылъ къеджэ ӏуэхум хэмыту къыжеӏэ Хъызыр теухуа псалъэ. Сыту куэду дыхуэныкъуэ нобэ абы и псалъэ ӏущхэм, жеӏэ Бэчыжьым. Хъызыр и акъыл жаным, абы щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъам. Япэ дыдэ иту лъагапӏэм драшеяхэм яхэтт Адыгэ Республикэм и унафэщӏ, филологие щӏэныгъэхэм я доктор Тхьэкӏушынэ Аслъэнчэрий. Куэдрэ дызэрыщӏэт, дызэхэтт, дызэӏукӏэт. Дэнэми мыбы дыкъакӏуэми хъут, адрей Мейкъуапэ къакӏуэми апхуэдэу дыгуфӏэу дызэхэта. Езым укӏыгъункӏэ, удэгушыӏэнкӏэ, удэпсэлъэнкӏэ гъэщӏэгъуэн дыдэу, щӏэныгъэшхуэ ищӏу. Адыгагъэшхуэ хэлъу, лӏыгъэшхуэ зэрихьэу. Мыпхуэдэу уэлэхьэ дэгъуэ, мыр дэнэ апхуэдэ уиӏэмэ, нэхъ зыгуэрым упымылъу, абы нэхъ угуэту, угуэту джапхуэдэу зыкъэдгъэлъагъуэт, джапхуэдэу дыспищэт. Апхуэдэ адэшхуэрэ адэ нэхъыфӏыжрэ я ӏуэхур пызыщэ щӏалэщӏэу нобэ лъэпкъым ӏуэху хуэзыщӏэщ Хъупсырокъуэ Мурати, къедывгъэгъэблагъэ, жери Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Сэхъурокъуэ Хьэутий утыкум кърешэ Хъупсырокъуэ Мурат, Хъызыр и къуэрылъху щӏалэр. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и лӏыкӏуэу къэрал куэдым къикӏауэ ди къуэшхэр, ди шыпхъухэр. Пщӏэ зыхуэтщӏ Хъупсырокъуэ Мурат, адыгэ лъэпкъым и къэкӏуэнум узэрытелэжьыхьым пэкӏуэу Дуней Адыгэ Хасэм и щӏыхь тхылъыр пхудогъэфащэ, щӏыхь дамыгъэр абы и гъусэу. Почетную грамоту и почетный знак присуждается Мурату Назировичу Хапсирокову. Пшыхьым хэта артистхэм я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэри, фэеплъ ӏуэхугъуэм зэрыхэтыр мыгъуащэу жаӏари къагъэлъэгъуари абы хуэгъэзауэ щытащ. Зэрызэрыцӏыхурэ пщӏэ зэхуащӏу зэрыщытам и хьэтыркӏэ пшыхьым къеблэгъа Нэхущ Чэрим и уэрэд гъыбзэхэри теухуауэ щытащ цӏыхугъэм, фэеплъым, цӏыхур цӏыхум зэрахэтын хуей хабзэ лъагэм. 770 гъэм и япэрей махуэм къыщыщӏэдзауэ зэрыкъэралу зыхуегъэхьэзыр Текӏуэныгъэм и илъэс блыщӏым. Зэпымыууэ къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэр щрагъэкӏуэкӏ къуажэ еджапӏэхэми. Текӏуэныгъэм и махуэ лъапӏэр къоблагъэри, сабийхэри егъэджакӏуэхэри хэтщ къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэм. Иужьрейхэм нобэкӏэ я къалэн нэхъыщхьэщ мамыр гъащӏэр лъыкӏэ къэзызэужахэм я фэеплъыр хъума хъуныр. Япэщӏыкӏэ сабийхэм дащыӏущӏащ Али-Бэрдыкъуэ етӏуанэ еджапӏэм и деж. Я къэхутэныгъэхэми мащӏэу щыгъуазэ зытщӏащ. Лӏымаху зэкъуэшхэм я гугъу къытхуищӏыжащ Лӏымаху Фатимэ. Адрей цӏыкӏухэми абы зыкъыкӏэрагъэхуакъым. Зыр уӏэгъэ хъури 92 гъэм къашэжа, адрей хъуар уи жагъуэ зэрыхъунщи хэкӏуэда зауэм. Гъэ къэси къахуэкӏуэт тхылъ гъащӏэ, ну, я къуэхэр зэрыхэкӏуэдар иту. 90 гъэм къахуэкӏуа, 92 гъэм, 95-м апхуэдэурэ гъэ къэси къахуэкӏуа. Уи жагъуэ зэрыхъунщи, ди адэншэу къэхъуа ди адэшхуэри абы пэмыщӏыжу гугъу ехьахэм, мис а зилӏ къэкӏуэжыфам абыхэр нэхъ зэгъэуӏуауэ къэтэджыфа хъуахэ. Гугъу ехьами, кӏи яцӏыхуж, кӏи доцӏыхуж, фӏыуэ къытхуащӏари, лӏыгъэ зэрахьари тщыгъупщэкъым, кӏи зыщыдгъэгъупщэнукъым. Аслъэныкъуэ Фӏыцӏэ и ӏуэхур куэдрэ дэ ди анэшхуэм къыджеӏэж. Ар илъэс пщыкӏубгъум иту дашауэ щытащ зауэм. Ар украинскэ, белорусскэ фронтхэм щызэуащ. Фӏыцӏэ лӏыгъэ зэрихьащ, а лӏыгъэми теухуауэ абы фӏыщӏэ куэди къыхуащӏыжащ. Абы и текӏуэныгъэ зэрызэрихьам щхьэкӏэ орденрэ медаль куэдрэ къратащ. За освобождение Варшавы, за взятие Берлина, за победу над Германией жиӏэу къыхуагъэфэщащ абы куэд. Сэ си ӏыхьлы Наней Чэрим и гугъу фхуэсщӏыжыну сыхуейщ. Къыджеӏэ-тӏэ, дэнэ щызэуа, дауэ хэта зауэм? Лейтенант командиру кавалерийской части 1373 гъэхэм Южно-Украинскэ фронт, Украинскэ фронтхэм щызэуащ. Абы орден Красной Звездар за победу под Германией къратауэ щытащ. Езанэ еджапӏэм и деж лӏыгъэм и дерсхэр щокӏуэкӏ. Къуажэм зы лъэпкъи къыдэнауэ къыщӏэкӏынкъым сабийхэр темыпсэлъыхьауэ, дэтхэнэ зыми икӏуа гъуэгуанэр къатӏэщӏыжри, фэеплъу мафӏэ цӏыкӏуи хущӏагъанэр. Сэ сызытелэжьыхьар Ажий Абдулыхь Исуф и къуэ и Ажий Яхья Жамбот и къуэ. Ажий Абдулыхь Первый Украинский Белорусский фронтым хэта, 32-я гвардия стрелковая дивизием хэта и Первая танковая армия генерал Катукова Германием первэ дыдэу дыхьам, захвате Германии, медали абы щхьэкӏэ къратауэ иӏэ. Егъэджакӏуэми къыхегъэщ мыпхуэдэ дерсхэр сабийхэмкӏэ сыт щыгъуи гукъинэж зэрыхъур, сыт хуэдэ тхылъ кӏапэри я ӏэкӏэ къызэрагъуэтыжым, нэхъыжьхэм я гукъэкӏыжхэр ткӏуэпс зырызурэ къызэращыпыжым къыхэкӏкӏэ. Фи унагъуэцӏэу фэ фи лъэпкъым щыщу хэкӏуэдар къысхуэвбжыт, къысхуэгъуэтыт жысӏэурэ мис апхуэдэу къизгъэгъуэтыжурэ щхьэж ей. Ягъэщӏагъуэурэ зэбгрыкӏыжати, абдей яжесӏа. Апхуэдэу щыщыткӏэ апщыгъуэ, дэ псори дызыпылъри, псори дызыхуейри. Блэкӏар тщымыгъупщэну ара? Вот ӏэджэри жаӏэ, блэкӏар зыщызыгъэгъупщэм ар сыт щыгъуи сабийуэ къонэ. Зауэ губгъуэм къинахэм я фэеплъ зыхъумэну адэкӏэ зыщыгугъыр ди щӏэблэрщ, ахэращ дызыщыгугъыр зауэжь блэкӏам и тхыдэ гъуэгум адэкӏэ пащэну. Ещэр Муминат, Ещыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди лъэпкъ ӏуэрыӏуатэм и гуфӏэгъуэ махуэхэр щызэхэтащ Адыгейм, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэрэшей-Шэрджэсым. Махуищкӏэ зэкӏэлъыкӏуэу чэзуурэ Мейкъуапэ, Налшыкъ, Черкесск щекӏуэкӏащ адыгэ къамылапщэхэм и япэрей фестивалыр. Хъыбар къеӏуатэ Кушпэ Маринэ. Адыгэ лъэпкъыр зыгъэбжьыфӏэу, ӏуэрыӏуатэм и щӏыхьыр, и псэр къэзыӏэтыжу Мейкъуапэ щыщ Гъукӏэ Замудин къэмыхъуауэ ӏуэху гъэщӏэгъуэн кърихьэжьащ. Адыгэр гуэшауэ Кавказым зыщыпсэу хэгъэгуищым ис къамылапщэхэр зэхуишэсри, пшыхь дахэ махуищкӏэ иригъэкӏуэкӏащ. Мыр сигу къэзыгъэкӏар ди нэхъыжьыфӏхэу, къамылапщэу, тхэмытыжхэу зи къамылэм я макъ щабэ дахэ зыхэсхэм сигу къигъэкӏа, къыщигъэкӏари 1123 гъэм къыщегъэжьауэ, къамылыр фӏыуэ сагъэлъэгъуауэ а къамылэм иужь ситурэ а зэманым къриубыдэу Сэри зыгуэрэ зэзгъэжьа, цӏыкӏухэми езгъэса, итӏанэ а цӏыкӏухэри нэхъ ин къэхъуа, къамылапщэ ӏэзи хъуа. Арати, а нобэ ахуэдэу къамылапщэ ӏэзэ хъуауэ диӏэхэм абыхэм сытрагъэгушхуэри, ди уэрэдыӏуэ гупу Жьум дызэкъуэту дахэ цӏыкӏуу дгъэхьэзыр щӏалэхэр акӏэ-мыкӏэ къалэхэм къитша, нэгъуэщӏ къалэхэм, нэгъуэщӏ къэралхэм. Гъукӏэ Замудин сыт хуэдэ адыгэ ӏуэху къримыхьэжьами, езэш имыщӏэу щӏалэгъуалэр абы дригъэхьэхыу зэрыхишэным пылъщ. Къамылапщэхэм я фестивалми ар наӏуэу хэплъагъуэт. ӏуэрыӏуатэм и пшыхьыр щӏимыдзэ щӏыкӏэ Замудин и гупым адыгэ макъамэ ӏэмэпсымэхэм я ӏэмалхэр ягъэлъэгъуащ, абы я тхыдэ жыжьэми хашащ щӏалэгъуалэр. Къамылыр псыпцӏэм къыщыкӏ удзым нэхъыбэу къызэрыхащӏыкӏтэм, иужьым гъущӏкӏэ ящӏ зэрыхъуами тепсэлъыхьахэщ. Куэдым яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуащ Жьу гупым яхэт Нэгъуей Заур дыжьын къамылым зэрепщэр. Ар хъыбарыжьхэм яхэту зэхэсхыжауэ зэхыбохыж загъуэрэ, дыжьын къамылым къыжригъэӏэт мыхуэдэм жаӏэу. Зы зекӏуэлӏу къихьэхэтэм Адыгейм ахэми ятхыжу щытат, яӏыгът жаӏэу, дыжьыным хэщӏыкӏауэ къамыл. Ауэ къэнэжауэ щыткъым, езы къамылыр дыжьыным хэщӏыкӏауэ къэнэжауэ щыткъым. Зылъэгъуаи къэнэжауэ зэхэсхыжауэ сщӏэкъым. Арати, куэд щӏауэ сенэцӏт, дэгъуэтэкъэ дыжьыныр къытехьэжатэмэ дыжьын къамыл жысӏэри, дыжьын тӏэкӏу зугъуейри къамыл езгъэщӏа Мэстафэ Славик модэ Налшык дэсу ӏэпэӏэсэ цӏэрыӏуэ щӏэным лъэкӏын арати, Славик тхьэигъэпсэу дыжьын къамыл дахэ схуищӏа, иджы допщэ. Гъэщӏэгъуэныр арати, къамылапщэхэм макъамэм хуеджауэ яхэтыр зы нэрыбгэщ, Сташ Мадинщ. Абы къиухащ Москва дэт консерваториер. Адрейхэм программист, физик, инженер ӏэщӏагъэхэр яӏэщ. А псоми адыгэгу якӏуэцӏылъу, лъэпкъ макъамэр, уэрэдыжьхэр яфӏэфӏу щытщ. Къэрэшей-Шэрджэсым щыщу мы гупым яхэтщ аранжировщик цӏэрыӏуэ Кӏытӏэ Тимур, адыгэ ӏэмэпсымэхэр ӏэзэу зыщӏ икӏи къэзыгъэсэбэп Ашыбокъуэ Азэмэт. Азэмэт утыкум къихьащ Хьэбэз къикӏа Созэрэщ гупым яхэту. Нобэ къамылапщэхэм дагъэлъэгъуар ар дэ адыгэм ди щӏэин жыжьэу къежьэм щыщу щытщи, нобэ ди щӏалэгъуалэ ныбжьыщӏэу ахэр абы едэӏуахэр, абы еплъахэм я щхьэм къихьэн хуей. Ди нэхъыжьхэм, ди адэ-адэм, ди адэшхуэхэм дэ тхуахъума апхуэдэ ӏуэхугъуэфӏыр адэкӏэ икӏэмкӏэ пэдгъэщэну. Нобэ мыбы къемыкӏуэлӏауэ Черкес дэс адыгэхэм къызолъытэр я гъащӏэм и ӏыхьэ щанэр яфӏэкӏуэдауэ. Сыту жыпӏэмэ, апхуэдэ гуфӏэгъуэм уеплъыну, апхуэдэ гуфӏэгъуэм уи гур зэщӏищтэну, ар мы дунейм зимыуасэ щыӏэкъым. Фестивалыр егъэкӏуэкӏынымкӏэ хэгъэгу щӏэнхабзэ министерствэхэм зыщӏагъэкъуами, Уи гур хэзыгъахъуэщ Черкесск мы ӏуэху дахэр къызэгъэпэщыным хьэщӏэщ зыфӏаща щӏэнхабзэ клубым хэт щӏалэгъуалэр нэхъыбэу зэрыхэлэжьыхьар. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адыгэ къамылапщэхэм я фестивалыр зэрызэхэтам и япэрей ӏыхьэр ныщхьэбэ икӏыгъуэм хэтынущ. Феплъ. Пасэрей адыгэ хабзэхэр къэгъэщӏэрэщӏэжыным хуэгъэзауэ щӏалэгъуалэм иужьрей зэманым елэжь ӏуэхум уегъэгуфӏэ. Иджыри зы гуфӏэгъуэ зэхуэс щащӏащ Черкесск деж гъатхапэм и 91-эм, гъэрэ щӏырэ щызэхэкӏ махуэщӏым ехьэлӏауэ. Адыгэхэм къадекӏуэкӏ нэщэнэхэм, махуэщӏхэм ятеухуахэр нэхъыбэу кърагъэцӏыхужын папщӏэ, Хасэм хэт адыгэ щӏалэгъуалэм кърихьэжьэж ӏуэхухэм я къэухьым къриубыдэу, тхьэмахуэ кӏуам ирагъэкӏуэкӏащ адыгэхэм илъэсыщӏэу къабж махуэр ягъэлъапӏэу зэрыщыта щӏыкӏэм теухуа зэхуэс. Дунейм и пӏалъэ зэщӏэу псэуэ щыта пасэрейхэм ӏэщӏэнащ нэщэнэ куэд, ӏэзагъ, ӏэмал, гурыхуагъэ, гулъытэ ин. Илъэсым ӏыхьитӏу ягуэш хъуащ, гъатхэ, гъэмахуэ, бжьыхьэ, щӏымахуэ. Илъэсыр ӏыхьитӏу зэрагуэшыр адыгэхэм ирапхырт вагъуэбэ жыхуаӏэ вагъуэбыным. Вагъуэбэр щӏым хэкӏащ, жаӏэрт, махуэмрэ жэщымрэ зэхуэдэ щыхъум и деж. Ар жаӏэри ирашэжьащ зэхуэсыр езыгъэкӏуэкӏхэм. Зэрахузэфӏэкӏкӏэ къытепсэлъыхьащ гъэрэ щӏырэ щызэхэкӏым тращӏыхьу щытахэм. Нобэ къыздэсым мафӏэщхьэджэдкӏэ зэджа махуэщӏыр Къэбэрдей-Балъкъэрым убгъуауэ щагъэлъапӏэ, абы пыщӏа хабзэ дахэу хъуар кӏэлъызэрахьэу. Мыбдежи а ӏуэхур ирагъэкӏуэкӏыну мурад зыщӏа щӏалэгъуалэм къыдаӏыгъащ нэхъыжьхэм. Къыздэӏэпыкъуа Сарэ Магометовнэ. Педколледжым соджэри, Сарэ Магометовнэ псори къыздищӏа. Дэнэ сыт конкурс къисхынэми, сыт сыщӏынэми, псомкӏи къыздэӏэпыкъуа. Езгъэлъагъумэ сыкӏуэжурэ, абы езгъэлъагъумэ сыкӏуэжурэ, тэрэзщ жиӏэмэ, сыгуфӏурэ адрейхэм езгъэлъагъужурэ апхуэдэу дыщӏа. Зэӏущӏэм къыщагъэсэбэпащ адыгэ псалъэжь нэхъыбэ зыщӏэхэр зэпегъэуэныр, пшыналъэ кърагъэкӏахэм я фӏэщыгъэцӏэхэр къэщӏэныр, нэхъ дахэу адыгэ къэфэкӏэкӏэ къэфэн, Уэрэд жыӏэн ӏуэхухэри ахэм хаухуанэурэ ирагъэкӏуэкӏащ пшыхьыр. Нэхъыжьхэм щӏалэгъуалэм фӏыщӏэ псалъэ жраӏащ ӏуэхум жыджэру хэтахэм. Я лъэпкъ и хабзэхэр къэгъэщӏэрэщӏэжыным дяпэкӏи гукъыдэж хуаӏэу телэжьэну яхъуэхъуащ. Зэрыхабзэу махуэщӏ ӏуэхур зэрызэхуащӏыж удж хъурейкӏэ фӏэхъус зэрахыжащ щӏалэгъуалэми нэхъыжьхэми. Гъатхэпэм и пщыкӏуплӏыр фэеплъ махуэ хуэхъуащ щӏалэгъуалэ лъэпкъ зэщӏэхъеиныгъэм жыджэру хэту щыта Жьыкъуэ Аслъэн. Ар игъуэ нэмысу дунейм зэрехыжрэ илъэситху зэрикъум теухуауэ зэпеуэныгъэ щекӏуэкӏащ Черкесск деж. Турнирыр екӏуэкӏащ Купол жыхуиӏэ комплексым деж мыбы къекӏуэлӏат СКФО-м и бэнакӏуэ лъэщхэр. Нобэ мы екӏуэкӏа зэпеуэныгъэм дэ ди адыгэ щӏалитӏ хэта, 77 килограммым Кадыжев Назир зэуа, 84 килограмм Тхьэгъэпсэу Алий зэуа. 77 килограмм Назир Кадыжев текӏуащ, и зэзэуа соперникыр итхьэлащ. 84 килограмм Алий. Алий и соперникым раундитӏкӏэ дэлажьэри и судьяхэм я решениемкӏэ единогласное решение судейкӏэ проиграть ищӏащ. ММА Федерацэм и тхьэмадэ Къардэн Руслан турнирыр къызэӏуихкӏэрэ къыщыпсалъэм жиӏащ, бэнэкӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэмкӏэ зэхэту здэзауэ спорт лӏэужьыгъуэ ди республикэм и деж зыщиужьыным Жыкъуэ Аслъэн и къару мымащӏэ зэрыхэлъыр. Зэпеуэхэр Жыкъуэ Аслъэн и ныбжьэгъухэмрэ и акъылэгъухэмрэ къыхузэрагъэпэщри хурагъэкӏуэкӏащ, абы и фэеплъыр мыкӏуэдыжын щӏын папщӏэ. Нобэ Аслъэн и цӏэкӏэ мыбы къекӏуэлӏахэм, мы ӏуэхур къезыхьэжьам, мыр зипкъ къикӏахэм и ныбжьэгъухэращи, псоми Тхьэразы къыфхухъу, гъащӏэ Алыхьым къывит. Аслъэн хуэдэу щӏалэ жану щӏалэгъуалэр гъэсэн, лъэпкъым хуэлэжьэным, Аслъэн хуэдэу я псэр хэпщӏауэ къэхъун щӏэблэ диӏэн, кӏейпейуэ къэмытэджын папщӏэ мыпхуэдэ спорт зэхьэзэхуэ лъэщхэр шэч хэмылъу гъэсэныгъэм щхьэпэнущ, жаӏащ зэхьэзэхуэхэр къызэзыгъэпэщахэм. Къардэн Заремэ, Пхъашэ Шэмэз, Ещэр Алибек, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ тыгъэр и кӏэм нэсащ, езыгъэкӏуэкӏар Брат Муратщ. Фӏыкӏэ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ.